Life gets better with a jacuzzi TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. Life gets better with a jacuzzi TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. Life gets better with a jacuzzi TV shining bright, serving laughter day and night. Koti wo ho baba to J man. Sikeni sunya na feni pray mine. Banti meni abranti amashi mi Ray-Bans mesi masu hu se me ba abue kwan. Na mi ma chance wo this year. Mi re mi pizza re me beggars haso re ma betie. Yeah me na miss ye swag ni extraordinary. Ma hwat se boga kupali mi wakapa. I'm looking dapa. Be ma mi hu cha search apa. Akoti brofo anya ne kasenti mi shini fo su kra me ba be hwe ni se designer. Kama mit What's as see no metina akonwa ni mu ano. TETE MMOFRA ko hunu die. Eye ni gie nko ane se mete ha na me wra ho krampa me nya betina akonwa ni mu na me denden kakra bia no na me wra basama ba na se ha spirit na wra me mu TETE MMOFRA ko hunu eye ni gie nko medin e de God's love afum eye djumedia wo hwe no what TETE MMOFRA online TV so you streaming it live e wo Facebook na face so wo pese wo nya more details of it wako YouTube so ye de ne aka nyina so egu ho no ama entertainment stories in summer eye anigiesem na yankase aba betena studio ha se ya MC Omar Sterling e ka me ho studio ha se ya ye de nsem no nyina bebrew ye bebie mu hata ni de pex abubobubom ye wi na wo pen wa ye selection boutique enya asem keto na wo pen no wa fa hye ye beda wase ye beboa so amo ato so me kai wo so say wo pese wo ton wade wo TETE MMOFRA online TV akoye te sene osoro ahemamu puno abie kakraka no ye wo homa wo frey wo numbers na e wo screen so anasa obetimi attest ye wo ahomatrefo yi so 0207170130 0207170130 afei so odifo Samuel say fa wo hawo ne wama ne hunu nyina bedan no e wo ahemboboa no Kumasi menhie wa pe no wo meka se ho pe enye ho pe se ye ka se wo ko ho na emom no Kumasi heya e na obehu odifo Samuel na obi bisa se God's love dwumadie ben e na odi dwumadi a wodi die bebre ebi ne ye spiritual marriage ahunhum aware wutimi unse wanka sesane ma na edu nya na de bad luck ba oba kama wonentuwa bo to na abobo kama bogobogo so unya be ma bia ma ompe wo ne ma sei odi for Samuel say otu ase eya kwantu ho nsensem asase ho nsensem ade bia e ma wabra bo nko yie e wa asase we so no odi for Samuel say bra no ma wakwankyere na tie akwankyere ase na fa akwankyere na ntina di yie enti numbers no e wo screen so wadaroma fama ye na frɛ no ono ana o last stop afa yanko anigie nsem so edru point we ya na mani age efi say miminim konkonse di papa ye ma me ho certificate nyina na mbo MC ena ye first story eye Monaguchi akansem bi na nsem na waka no aya abrante bi e frɛ Amedo say yes wo say oba bere masaka wo sa na nkrofo ka wutimi se kasa Monaguchi ka nyina na sa na opa akire ne tintin ni TETE nyina na se Monaguchi say eye TikTokers omo Ghana as omo nya celebrities o eti krachi abaiwa wen when your phone be 13 Promise not me ye video kakra bi da na wo to beto one man nche say o ye celebrity munyina mukogina school da na echi mu hia nkyerɛkyerɛ mu adin o ka bi kan ho ne etotom ne ne wo nkrofo yie mempese be yes God's love abetena na wabie na no kakraka na o kan no nti no yenkonkɔ hwe asɛm a Monaguchi e kan TikTokers, you are not celebrities. So obi asuro se be catch them one. Me Monaguchi me catch them. So we are brand influencer. Please influence your people on your page. The number of followers you have, they are the only people you can influence. You do not influence anything or anybody in Ghana here. When they mention the likes of Jackie Apia, then you say, oh,
you know, that's Gino, face of Gino. When you mention Yamame Nana Mama Brown, or no, the brands in the body, we cannot buja. When you mention Bellamundi, oh, Afsaban, she's the face of Afsaban. When you mention Kukiti, oh, Samsung, she's the face of. When we mention Ahmed, who are you? Who are you? Apart from braiding your hair and dress a man, a boy dressing like a girl, what else do you do? You are nobody's nobody. You are a nobody's nobody. And if persuasion to stop you from disrespecting the A-list celebrity fails, force will be applied. Because who is now no? Say na ne kriado ekunu ekra ebro letter sisi asisi no court. So who did in area time so a hypocrite foul evidence bra court ah. O maame o papa obusuafo nyina o ndo sika boma. Munya. The TikTokers no mumra mo wase wo ho. Now the most talented TikToker, the most talented one, Asafo Powers. So if you don't know, if you think all those things you are doing, you are talented and you are creative, the most talented is Asafo Powers. Now we shall for me the best year because I don't know me retrieve any data on him, but that is the only thing I will tell him. Say a TikToker, you can only influence your followers. You do not influence nothing in Ghana here. So you are not a celebrity. So do not expect to see your female self on red carpet with an internationally recognized fashion icon who makes statements, who promotes the names of Ghana. You can never be on red carpet with her. So you can also get yourself a map. Monaguchi eka ne ekamia koyese wenye ekamia koyese abrantie no oka na asem no asene ye odi tetanus pania wono na asene ho ye ne hini bi ase ni dwesema base wo huhuru opai no opai ai opai so no ehun susuye bi so petepete ye nkonkotie na no asem ne so mra. We sometimes give people cause to shame our English language tutors from elementary school. Our low levels of understanding blocks us from identifying what direct, indirect, and quoted speeches are. I'm not paid to teach grammar, so let's skip that. If in this era of gross civilization and evolution, an individual has a problem with males braiding their hair, then this person should return to the times of colonialism. I welcome critics, but while we are at it, let's do it well and right. A couple of media personalities were mentioned, whom I hold in high esteem, and I doubt, no, and I know that they will not come and sit on national television and speak on such a shallow level. But now, thinking about it, I don't even understand. What were you trying to do? What were you trying to communicate to the public? Were you trying to shame me for being feminine, being poor, being a nobody, or braiding my hair? Which is which? If you are coming to the public with some information, at least you might as well learn to cross your T's and dot your I's. You sit in your corner and claim someone is poor, yet when I'm invited to events and I use the little I have to make a decent outfit and grace the place with my presence, you are the same people that will go and sit down and say that, oh, this and that and this and that. I want to emphatically state that I did not insult Nane Kriado or any A-list celebrity. That is something I cannot even think of. I can't even do that. Nane Kriado is an icon and you are not. So why take it upon yourself to defend something that is out of your league? There are A-list journalists there who can do what you think you just did in the right way. And I wouldn't even take an offense for that. All I said was that people are saying that Nane Kriado said she wouldn't be on the red carpet with... Abrantia oba Ghana. Emma Shatawale nyuma wabo etwemu achesesa anyumra agentreni ama ekode dino. Oba Ghana no be Shatawale nchen no enyum ne sha ase enya asem ketwa chese TikTok obi esomu bi eye hwan abranti aye friend Pella na kanche my friend Jarvis ice cream omo asem na meba bekan Pella eba Ghana oba ye ne die Shatawale so kire ne bobre se share uba mi kurum haze ya me mezi president o me na mane ye hime franka te se ne mete kokoso no na Oba Shatawale nchen wie ya na okoduru alatamam no recently interview bi a enam social ni media so a etwa ne ho frede te se comfort colleague no ne nsem a ekonyina ne se share wonim se Stonebwoy se kro ne mi ku ni nyina ne se mre bi etwam no pela no eye life bi na oni Stonebwoy edi nkoma
pelane patch says Stonebwoy ema ne kwan ma mesra ne nkempo anka private jet bi na one ne mboil fi se pelai ni dwuma wodi ano no ye hu one tiwa savage ye betimi aka alatafo artists ni bebre ya musicians fo ni bebre ya eya brantie ekom nchen kwagina ni kama ne amaniska na emu honum no nkomodidie ni mu honum na enam social ni nua media so ma ye hu se Stonebwoy no kobo show enti no wantimi amasa opportunity ni senka pela no emra ne nche no magina ni wo Ghana na emu honum na Shatawale so se krache se obeba de ne media mi hostil na sa hosting na chie na Shatawale hosting ni wie ye no akoda ne boachi bidin ewo pela no ni Stonebwoy ntema abrantie ni chirechire mu yie ekire rude boy yenkonkoti ono so anu asem emra. He's fighting me. Why Stonebwoy? I don't know. I'm going so Ghana. I miss I first see him on the live stream. Me and Stonebwoy on TikTok live stream. So we talk. Say I want make it bring me to Ghana. So it was say the America for a show. And I say Stonebwoy, take me to America. Take me come America with private jets. Because say it's late, something like that. Make him pay private jet for you. You be thief. Why go pay private jet for you from? No, be to pay for me. Now I'm pretty much I get yeah. So me and Stonebwoy we can't talk. Say I won't meet you something like that. So Shatawale, I can't go tell Shatawale. Say me bring me to Ghana. Shatawale now bring me to Ghana. Okay. Now I know where this problem they come from. Where's it coming from, sir? Okay. So I discover say Shatawale people. Yeah. They attack him for my song. For your song? For this song we just do. Why? And they attack him. Say no sweet. No. Some people will sharp die like this. No. I'm not saying it does. I can feel that you know that rivalry. Say they know they good times. So now what you talking about already? They are doing the video I will skip to for there. You might be doing it. When I get there, if you see Shatawale people, they do me like kings. They do me. Shatawale, God bless you. I love you. It's a great guy. It do me good. Take me everywhere. Everybody they do me like they are presidents. You see where we enter. You know Stonebwoy? He's fighting me. Why? Na we ene nsema eya alatani abranti a we TikToker ono so de betewo eya abefo ntintan fidie ne so yanko nsem foforo mu a eya yankasa yesantwani ba akopa ono de obie nanum sisie di asem to ono ma na obi ase asem me na abayo yiken ani Saliman ho asem ne ye ba beka the only woman your friend is Sally now timi wo se ni din ne honam se Saliman osawo masculine energy ewo ni mu ewo ye kase journalism yimu a ye wum sisie ono de oka asem a onfa ho kra onfa ne wo beka ho ne nsem a wo ka nyina se King Promise ase wo ya mema wa batiri so dodo brafom krache brafom to bona brafom because we wadwen say woni Stonebwoy mo baba ye competition bi wa say na me na wo afro pop na ye ni mu say manwom na woto na ye boje so di William na jai Stonebwoy asema no what the artist of the year krampa humble yourself na still wa yemfa brodo enhehye wa no yenkonkotie na no asem emra no 4 eyes o carry am enche egu I BHIM one because we need fan base we don't fight BHIM Rogori bote we do the King Promise who name ne duate who be King Promise after we win first artist of the year the message kakra me don't work King Promise and say we abofra wo ba no ihu say we ni ye ma no ene nante ihu ni say tafre wano no so flap no mu na I like sexy girls na ye ma ye di wachi ni edru over you ada sem kofu mu di wachi tram what divert your situation no say o pese o jai darling boy na wo ye no eba street ni mu
sa silent fight no anasa competition na person we dey ma Stonebwoy no jai Stonebwoy we do n'anim achewo every single time obe mount stage bi an setting who apart from any other artist I will come and say enti aye Gregory bote I will do the King Promise who name ne duwate Mama Ghana me too for mo tire what you be as a superstar test Stonebwoy into disrespect no me no 4 eyes o carry an enche egu so we try BHIM because we need fan base I don't fight BHIM eti do name o tell you akwaboa city no one the way a friend security no do umma name akwaboa na man na dwa ne kakra because of our no ko ware ye no it means a man true ne yere ne so omo jealousy nko a enti Gregory ni body pa bote obi ade bote de e wo se nansan eye wadwunu ma e man kofu mama ga akasa ye beto ansem ne so ensam ye to aso ne to aso sen obi beka se interview bi kwadwo wiafe akofa aba ne nyina ne se papa pania nani afia ankasa kakra ne nsem bi a wo keka na ekire se sebe meat pie ba kubi e wo Ghana ha se ya ye topa wa modi nanso ye wia ye the evidences ne sidie nkrofo dwen se ye meat pie we na papa we ye ka ho asem no ye de sadi ni beba beto abonten na ne nsem o kenyan se sa meat pie ne ye de nipa hunsuo som kakra anya sa kakra mpo ye de nipa hunsuo na ye meat pie no in the name si ani nipa beto meat pie ne pa na kwanya nkrofo bi mu fa so no wa mo aduane na obo sofo kesi bi sofo kesi ye pa o Ghana ha se din baako wo kwanya ofa so ye na kwankyere ye nkonkoti ono so asem emra nti a metumira na ma kyere osie no obi otie mi biara wa kọ sofo kyere abosom ho da no otumi ka kyere o se pot obi e wawu atofo wuo entoma anana atade a me wo ma bebre a o ma confess ebu also se ko pe otofo dompe tofo ni obi wawu tofu obi wawu atofu accident bi na wu ni ye to ka se wunya bi a no a kyere office so se ko office na bi sa obenya bi ato in the spiritual realm no efunu hu ni ma ya ade bebre ye bi e mid pie bi Ghana ha me na me go no na go for beton mid pie wa se mid pie no na agidin I guess a meat pie company. Yeah. Una ugun. Me na mguno. We mo bi adi. Me ko tobi, me te cab na me tobi, me am cab na me di. Iti me to be ya bi ensa kura se me ko ma my wife. Na me si me trase ya na de no e fa me se na. E na spirit na me de ya adwuma no. E be ka chem za de no wadi na e ya ode no. E sa de ya. Sa ye funu nsuo. Meat pie no. Yeah. Yedi funu nsuo na ka maza nsuo na asofo ye ton aso dem bra beto nsuo susum nsuo meme de na mfra ne suhum sukan eye funu nsuo ne de fra na anya hwe se etwe crowd etwedom ya enti mohaya eye nkura na ase ha no nipa bebere ehunu se ha de no ba wo mo ewuro mu se o mkopɛ moa no bebere benya bi enti bu obo se papa mu wo ton choba e fine akrante kwan pa nso nkofo nko bokori nipa mienu miense bi neti ya ba de enko yi ne yemu ade no obi a ya pae no o se ya se obu owu a ya pae no ye yi ne nuama yina ya me ko to ma me pa asem ya che e wo mo kira na oje sa nuama no tahoro no nipa duane tahoro no no all the akofra na ntwinam tahoro no aton timikoji mikohu saade no na menni maame no baabi a ofire na mbisa amachema ne se na tahoro no so mo de yade because na menne na efiri no so hwe twoba bebre sa nantwie tahoro no moton no yade we no furam na wudi ba ko ho da bia hwa na obedidi obetumi atuka afiri mamponten abatafo abeto sa aduane no
Wabra onim say na na atkora petrol no beko be 1 million or na 500. Yeah. And so beto aduane 50 cedis ubetu ka aba. Yanko ensemfo from a eye Accra Adenta yesi baby the Pantai Estate. Yesi rain go away, go and come another day. Little children want to play. Where the little children. Big men want to play. Rain go away. Ni nyina ne say ensuo yira fa eye Pantai Estate wonu mu nyina. Honom na nya nkura na tete wo utimi nsa apremine fo ankasa sikani wo ho anya na fa ni premine nkrofo mo tete mo si nice houses na nsuo ne soso no mo di ne fom pa wa kire ono so krache powers yenko he video ni bi wa abra Kojo Sheldon e show no wo social ene ni new media so. Enti Pantai Estate and now share a honum na Kojo Sheldon ote enti wutimi hu se ne ya twregu honum no kramp ya twro no wo video na se no e kire say heartbreaking scene from the residents of Kojo Sheldon after the heavy downfall, right? Enti ebi na wo biche so obi kiosa wa si no wo honum na ensuo ne de ne kono ensuo na kakakra na ene wo efie wo ayepe na asemwe esiwa Accra, of which omufie sisi wonyina cars ni sisi wonyina sa wo car na sebe wan toka papa na wo engine wo car ho ne ma nya car no ensuo ne betwe na gisa sa de kosi fitam a wo kobọ car enya asem keto wo ho ewurawura we be wurawura obi dam sisi I'm sure and I can confidently say siane se wonim na se wo that time we ndum light because Paul ba ko baby Kojo Sheldon e show ye say Paul ba ko ebo ho no mu kire se light wo na wo electrical gadget wan dundum na ebetimi afa wu ama wan kasa no hu ade a bepri ho se sebi ubutu oba so na hu se wa ye titiriti ya electrical shock be kire wo se ono so ye titiriti sen etu hwe ba bia nsuo ye duduruduru e wo Pantai Estate wono me wa adenta ya ensuo ne agye ne home na ankasa ye kase rain go away ya wenye rain go away de ibia etie nkura mpa ibosi ya no go away ibia utimi hu se menim se gates na choki se denyo mosifie kama wo resident wotimi anya sika ehun se wa ye japade ade na wonjue japade no se sabio se gates krampo na choki ya obetitima ye ne kama and also be man niema bi atototin. So this is what I see our Accra Denta, and we are going to dig much about it. MC Omar Sterling wa hasei ono so de na adwen beba bansana stories ni nyina na menema ba bebie mansana ye be dig match ni bie mu no te se ne meka na ma hatamu anya bi ahye no ma ye ntwa ye ho sema ye beba sisia. TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. Life gets better with Ajaku TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. TETE MMOFRA akohunu eye ni gie nko a ane ne yehu yeka ne yete so no yeka ema ne yejie me kanfo odifo Samuel wa ma wo say fa wa ma ne hunu ne wate po nyina bra ne nchen obetu ase ama just a twinkle of an eye wo kata wani ate no na ade kro na e hawo no wa yi afiri so obi bebisa se dwuma die ben no di eye
hunhuma ware akwantu hu nsensem wo pese wadwuma no boost ma on nipa ebeto wa ade ma onyamfa so ade bia wo dwen se ema wa brabo nsipi no oba na so ya obeboa akwankyere direct kama ama wo so wanya ne wo so ope ewa asase so afei so pese wo ton wa ade e wo TETE MMOFRA online TV so a yapono ebie kama emfa ho ni sidie bia wo dwen se wo sitie bia ye wo dormat wo yapono na no a wo chiw na ase kakra bia obetimi aba ye nkyɛn ne edidwa numbers no e wo screen ne so ana wo betimi afa number ya me ba beboboi number ni 020 717 0130 020 717 0130 afei agro no ye sha ase a ya sha ase am wo hu se eye ampani yebo na e wo se yeso ye biebie ma hu se ampani a yebo ne ye wo shishi ene ye wo papa udi rofa ye bejiu ye sha ase ni adege much about your stories na ye be sha ase every yeah Mr. Kwamfu Monaguchi asama okay say TikTokers enye celebrities na celebrity obekatimi aka say TikTok ka oye celebrity crown bu no eye o se da asafo den Asafo Powers oye comedian right yeah oye TikToker on the day we one trend na yiba say kelentua kela betina ken ba kelentua ai oh washa asuma de nice pa kelentua ba say your content and so he's really going far say na wu si dwen fa sama Monaguchi kan me ne ya adwen e fa baby fi se me ama experience bi da ene se omo kire omo ho kire me ba ase your lifestyle wabenya din obi ebo ni din baby be ko bia God's love na nam ha God's love ne could ohun is so a celebrity they don't even know and understand the definition and I say the nchechemu about celebrity obi kwa a celebrity kwa na oye hwanya Ghana for nankasa previous a year me catch us say God's love ye nankasa ye celebrity ase into obi kwa na ase bi oye local champion kwa na also a celebrity ye kaso obi kwa a celebrity kwa no hwan ewi ase obi anipa almost 90 out of 100% ye nimo we verify say we celebrity intimi kwa Ghana artist kwa mpono kwa na omo no nipa nim omo timi de number e trend ko international ade ade kwa na bi mo ne na kwa ni sebi ebu omo so omo celebrities but mo so omo celebrities na sebi tiktoker inti e family Monaguchi ye adwen fi se ene boys ye omo tiktok yi so no mo kire omo sebi ebi mo me tiktok esa minimum nyina ebu ade okay if you opoku biosin camp ne omu nyina bro mo wase omu hu aso mu sika sa me pa che oni ade aso mu nhyeda nkyere wo mo ho bebi nso kyere wo mo ho pa ebi mu kyere wo mo ho minim say omo juice the level of Michael Jackson money Chris Brown mo I don't know Beyonce mu level ne dia me I don't know intimi Monaguchi asemo ke bi ko obi a kyere ne ho a kyere ne da anase wanya experience ade we unya experience agosta bo metena me TV so me kada ebi se fa ho but so bi a kyere ne ho a kyere o da na wo ye dey o se me TikToker what TikToker na why want say the president baby and sis keni bi baby no unya deals right nipa nimu asimesini opoku bi osini hwanhwani ni edatri huni sa nkofo ni na muni so mu bu ade o street ne so ba benya ebimo especially man omudo mu moe ono huni say aba TV so nipa nim no ye di ni twa skit ni ade enti no oye celebrity obi kwa ni celebrity ko ndu akra kumasi ni o TikTok ase bi ko du akra ko bi ehun no obi enim no obi enu ade se ko boni sa asimesini o so what ase bi ni Asafo Powers asem o kan o trending the guy is trending o kumasi guy but who content o ye bi bia funny ade bi o de be BS ono kwa facial expression kwa esre so be si carry ne ho kwa o set so kwa esre tell no Monaguchi a onim kumasi TikTokers no timu Asafo Powers na like oye good comedy wo TikTok abra Cabernet amoni ayi na obi ani de ohun no ba me de wakani na ka akwisi se guy ne brand no ase Asafo Powers or brand no ase won fa kwa so betime ohun God's love no but that for me sister na me kwa me need like sa vibe ni no ba ohun obi so omu ade obetena wo feni interview ko timu sa kwa omu ade ohun so oye big o Philip Bozy asa oye TikTok oye TikToker opia bonten fro ka obi ehun se yasemesi na nam yi
TikToker said the working if a baby no. You wouldn't say the Muslim homo. Say ebia in a way no so patch say to send your CC wokan. I am a choice. Say a choice. So who so buni to an extent I am a choice. Inti anon classify ni say bia so more the anon just say bia on your celebrity. Because obia nipa bia wo ni suni ne ban. And nipa bia ni bibie mo no mo ba yehu mo TikTok ban na ne wo so bi. Be omo fa ni serious omo fa ni serious na afa mo ne no. And we will be so who say a book M1 on the life, men for BBM brand on the life. Tell no coco jijin ni keke. Nisani pano, one hour yet TikTok and now what did you know? Obehu ebia asimesi na ekwe. Na eva se ni penim no ache no say okrani enso mu ni pen ye sheda nkasa ho tete ho. Who are you? Just a TikToker. Some dia fra obi anti make say ebi no mu buade me TikTokers am ni mo bia buade. It is so patch say take obia omu ade bia no ye no mponya celebrate. And say obia TikTokers are some ye ken. Into TikTokers our experience e bi obi a kire no ho a kire no. Into no nipa na yes star. Ko e bia ko hu TikToker bi. Now yes e bia one no din come about interview kana o kire e bia onimo so ye presenter o TETE MMOFRA. Na e bia o TETE no ho a kire ka e be hyew. Wo ba ko tire bia ka se na akoko o so o ye hwan. Who by TV so that bay my adwuma me present in my school 5 years me wonim die e be show now when the parkour ya all the thing what we are I no go lie you I have be din atem nti say wo patch say nipa no ne ho ye ahyi ebi wo ne ho ye na ahyi boy star would you too so ye star oh ye star kra na me wo nipa bebre o me TikTokers a omo kire wo mo ba mi ntimi mbo omudi but meba before say a bed the match about this celebrity issue na trendy e was social media no so no mona Gucci aka afa TikTokers ne ho no ye ka say obi ye celebrity a from the meaning na me aka sama sechi kire ye say ye ka say obi ye celebrity a famous person especially in entertainment or sports. Nipa na ye celebrity. And now face so yen share or see in entertainment or sports. TikTokers, we know them see and they entertain us, so they are part of entertainment. Secondly, yen such as obi a star. Say ya kasa obi a star. Or say me key this you say difference between celebrities and obi a star because ani ebeka because famous comes in with celebrity. So yes, you hear differences between celebrity and also a star. And the explanation that the man say, a star is born, a celebrity is a maid. Not a maid like a maid is so of you maid like MADE, right? Maid, okay. Maid, right? Ain't star ne die. Star say what ya bow so we a star like ya wo so we a star but celebrity no wo na wo beye like it is made so you any celebrity ade bia you made it no so who make bibia and answer who put something into existence like who na wo masa de na appear into existence in an easy way no kwani mu say celebrities kwa na nipa ye celebrating on her birthday nipa wiase na obi e post no some of na me hu say sabi omo ye celebrity so obi a local celebrity and then the birthday kwa na obi kro what tafo na say apa is kwa nim say na ewe asemesi di the birthday but yen for obi to say ene Cristiano Ronaldo di the birthday e wiase obi anim Emma mokwa mo hebo kwa num ze na Ronaldo birthday and so hebo but what omo ne fo mo so mo ye celebrity Lionel Messi and the top artist Beyonce mo no omo di omo birthday media no so omaje afa o enye obi a obi kwa wa paisas na hwan ni asemesi ade se be chichi ko yi videos ko yi ne pictures e ko yi na so mo say ai we ya onim no okay ba wo so ti wono ase wo mu ade wo di ahye mo se nipa ba ku mienu bi nim mo Ghana when nipa be 5% bi ebo odin no enti no won sheda mu nipa bia wo pia bonte a wo live a celebrity lifestyle yenye nyoma sa esa wo koshi obi wo nanim sin wa de bi obedi watam ebe na hyi wonya na hweke ohun picture kwana na buafu ebi na eto na Gucci na me feel say de o si feel right now no ebi obi acheche ne ho atete ne ho akere no a o ye TikToker if you don't me make say whole Ghana
Asafo Powers na best comedian. What ya say? What ya say? Obi hu ashi na ode yes ade ben. En Monaguchi dey name. Say no boy guy yidin a boy. Obi example. Umusi do musi omko life kwa no musi ye omo no. As wapaki range esinifia no a oda manhim. Ensu pia boat no to ya na efa. Ba mimi die sisi research ya make ye chesiani. Obi a celebrity or ye famous. Say a what entertainment mu anasa sports. Enti to me who TikTok has say or me a celebrity. You who nipane personally and who identify say we a celebrity mau and answer on your celebrity mau. But in all, say you put everything together, TikTokers are celebrities. Say or you know na or your celebrity. But who woman who identify say we a celebrity mau and answer on your celebrity mau. Secondly, Monaguchi says he say ye kasa red carpet na wo bubo ebi mu din ya mama na na Mac Brown Bella Mundi, like you mentioned a whole lot of people who ne say ani omo ye celebrities. Red carpet asama wo kanu. The last time we made research here and red carpet nature ye say and yes a celebrity imposa wo so ye celebrity nature so wo ba red carpet so. We have category of people, so you can be a celebrity, but you don't qualify to be on the red carpet. So it could be say, who is a TikTokers for, and your celebrities on the red carpet. No, it could be say some men can say scheme. The ruling for a red carpet to be one. Maybe some celebrities, those people that you think they are celebrity, they might not qualify to be on the red carpet. A whole Met Gala fashion show and as a program and crowd for no. We have some people omukosa red carpet ne so. Yehu is it Tyra or Tyler? That girl no ba let me swerve. That lady. Otimiko red carpet so those red carpets na ya big even ye crampo Ghanaian fashionista. Na nekria do aye hu ni so your fashionista crampo enya that opportunity to be on that fashion show. But ye hu ni say na nekria do ye celebrity. But we have some other red carpeter, Met Gala, a red carpeter. Na nekria ado enya sa opportunity to be there. So ye can in all na shower. Asama me patching na say it could be say red carpet no. Who saw your celebrity cramp, that person don't qualify to be on the red carpet. TikTokers are celebrities. It depends on you. So we choose this way a celebrity mau and answer on your celebrity mau. But you're ready for the definition of celebrity. Dear TikTokers are celebrities. Send you a TikToker. No be known, no be any now or your celebrity. Be a winner him. Even Monaguchi, you think everybody know you, but you be an animal Wagana has say. Secondly, guy na asama or beka asem Monaguchi akana asem because of say opesa say or di pejani shown. Hey, gentlemen, that woman like or when he show that or when in sama wake kama ni show na trended that BB jejono or wasama on wake kama show na ye show that and ya wona oba upgrading ni show. The show is already there. Enti ane de wo kan asam foforo bia you can say asam foforo. But to that extent to say wono ni momo ka dia uplift wono ni show there like onu mpo na sebio ebi mpo obi ni mu Monaguchi asama okay ebi mpo obi ni mu but people are going to dig much about you. Me this is me first timer me Monaguchi asemi bai. So the issue here I was saying Crawford tia saying nyina ne say TikTokers are celebrity, but see categories on red carpet are Met Gala as a big show like that. Who saw your celebrity Wagana Hakrampa? In say your mouth special inviter. You don't have the opportunity, the infantry to be on that red carpet. Nice. So those people can be celebrities to you, but when it comes to rules and regulations to govern red carpets at certain programs those you call celebrities will never be celebrities you will see them on that red carpet. Na nekria adwa ye huni so ye Ghana fashionista mpono Met Gala crampo nyandru honom ye man any special invites. So TikTokers are celebrities, and those that you think they are celebrities in a way obi so betimi aka say omonye celebrities. So we need to celebrate them
Says see TGMA taking good rates on red carpet alone. A bit me at a Met Gala. Obedin so we are big when you TikToker, we are celebrity, but no category in red carpet. Senka red carpet ye cheap and Met Gala obia every country the celebrity will go there and walk on that red carpet now. A Ira star mo enyina walking on no. But your category of people. And not just say omonkwa na celebrities, so we have other celebrities. So this is what my suggestion at Chermy. Yeah, quite a next story. You have something to say. Say the now work now. Yeah, one we choose to say as me senior me celebrate. Yes. Yeah. See, okay, me say so poku bi o se mo ni so celebrate. Yeah. Yeah, ntino. Obi a ne there. Either say nipa no eye local champion or ye known wa ha say. Ekrampo ye celebrity wa Ghana. Aha. Inti that's the storyline of eye Monaguchi on the TikTokers. Your second story, Yanko Pelaso. Pela ala tenia or no so ya TikToker and yakasa ono de Ghana hayako sa TikToker ya celebrity ro. Obi sheda echie sika boka ama TikToker free ala tamemu eba Ghana ha say ebe jine ni one mansion. O say TikTokers in celebrity. The same musicians now minim de ntia krampa. The same musicians now Monaguchi ka say na TikTokers. When him say musician in pomuna say TikTokers ni bi omo promote omo adwuma na enyoma ebe nyina enye TikTokers na promote. So who is not celebrity here? Who is not celebrity here? Say they are part of the entertainment industry. They are part of it. If someone are part of it at first, ye TGM and ye awards be and ye program be ya kofa singer but no about to no why ye did no huri no cause they say when say ya singer kasa mama perform you need to find dancers to because say entertainment industry we have hearts of dancers. So they are yantua so pela aba Ghana oba shatawale asuyeye na oba shatawale asuyeye no so okudura la tamamu biemu no e kamia ye say Stonebwoy ye ne kokura se ompe na ni mahwempi all because of say when your opportunity ene shatawale edi nkoma betina ni fie de na benam Kumasi market ni ade o say shatawale die o treating as a president o like Ghana for treating as a president asama o kan ye abeto social new media so nkrofo ka ho asem. The question here is ye nyina ye nim say Stonebwoy ne shatawale die akoye se boachi bidin no we twi ni makonku na we atwi ni makonku na we akasa me na me maku anu eya so makoyi nyina omu twi no ni nyina anu eya NC me pela me ne ya adwen na de bia me catch about Shatawale oye business minded oye money conscious enyoma be boa ne career onni hia biem kopem se obewu ana wo twen ho me Shatawale ono mfa okwa so betimi aboka kofa Beyonce abagana just to promote on ne career to say Shatawale odi pela ba ya pela go back to Nigeria no na you create an account ne TikTok account so akọ check Shatawale before and after say pela be back the Ghana na ekọ animu why Shatawale Stonebwoy mo he ene say bia me Shatawale me SM fan na say bibisa omoko street ne so a omunjeje omo ho omunjai se omu feel se omu ye eskai boys sem bia ni skepemu se Uma where ye solida eno no enye bossy o Shatawale oko street de bia make at street no obenya street love ne sa kopema wiye ebi so no see street no bia yepe anka hwan ne pela hwan ne pela ebia Stonebwoy woni se pela de ne bakwa enko ye bia se TikTok squad de made in Ghana mo hon mo betimi afọ mo do matwitwa video eti omoka bonu hu se okọ extra a year ala ta de se he ya enye international sa ba unim di open film and when say guy no pela no say fans ne followers or TikTok no the nye bibi ebe ye and omo no mu dia go so be omo good advice ebia Stonebwoy kwa no betimi aka say ne road men ehun hia we ne iska say ye pela no ne TikTok akeke ko fa ne background de na ebe ye and so pela ne what do you call it P Square other one ko fa ne say Rude boy
Say no interview koso otie nyoma na akwane kana as wanu no kora say on Stonebwoy first for the first people on the collaboration. Yeah, like we share interview na say onye hu say say ase we hu say ase ye ne say we share video ni ma do say wanka. But we share conversation na mo luki say enu nti na bi on Stonebwoy aye nyoma na anko no. Ase no ko bi an sheda man yi artist big artist so no rude boy pa na wa bo enyom within 3 days a week na say on share that enye ibian na say Stonebwoy no ko na hwan wo Ghana ai sana say question akoye o ana plan so nya nto boase kan yo mo Shatawale ye ne Ghana eno mo ko ye man no see praising him yes praising as a president Shatawale kre Bush convoy de beba no o che Mahama na say Akufo-Addo ni na pela be hu so say je no say how funny Shatawale so dey obetimi ajokia mo wasre 24/7 obetimi ajokia mo wasra ma refiu ukura udin ni na wako experience ana oba beka into wood boy to one of no he was like any bad decision na me collaboration dey as me ye no me ho na say nka me fa Shatawale mpukura na anka be come more than Stonebwoy dey no e bi so na ente sa ba sama pele ewiase obie ewiase ni twa ne ho se ya de bia ubeka Shatawale ho asem monesa so still no okonanim adwene de nitinemu de ne bio de bia ska like oba be ko bi ho asem na asem na hye ne mu ache ana wo se oyipi e bi se nitinenye ho se o Shatawale ntumi fa atem ntene nitin enye yie e wo se obeka ba unimba ade ba kwa ma study wo Shatawale ho ne se Shatawale you be aun no matter like that kind of banter with social media no and diverting from what he want to achieve they be what the assembly koso crampo alongside the so person onya ball we no onya ball we nyina echi na ni edi ball na echi no ne ekoso bia so be pay attention inti to me tesanya wo kana I don't know this issue. I don't know the reason why. On say day you ready as a one kasa now this our story ne by guy be almost say one Black Sheriff here you must say senka Ghana ye jaisa kasa chichie sa de na nka Ghana bekopa and yes on say this issue ekoso video ni mu cramp na ekoso between Shatawale and Stonebwoy Emma rude boy so kasa as a pelan kasa na kan say akoya to say the video ne we schedule ube hu say omo rivalry ba unzo no kwa na rude boy kasa say no nim say omo ye rivals Shatawale Stonebwoy ewo interview no what can you say as a collaboration one sheda anya investigation say nipa na one na ekoya ade ne kwa na me say oti din say Stonebwoy African dancer na or say sheni omo kina wo dancer mu Ghana mu no ana one ne koye one sheda say ade no wonu no ho second as ade no nim de no wo ye ana se pela mum ebi na ni say instance an ko be for Stonebwoy na nka fa Shatawale kura na se na Shatawale tie ebi ase hu ni media no so odi atamya da be na sa na o tie ne real life but on say yini mu no wan ka say bia say bia kasa kon mo bia but there be on say but ase interview na nkasa no onya ka sa asem ni wie ye na afa rude boy ka asem bi say like intina na nyom no nti wakana na eye pele ka sa den onyum no release ya no mo say anya dana ana rude boy ka say debi ana onu ni mo make analysis on how onu so hu Davido and Wizkid and now Shatawale and Stonebwoy were Ghana ha say what's ma say so this issue there made to me say asema pele kana yeah Stonebwoy you are too big for you to be arguing with this 19-year boy say 20 years Stonebwoy is too big so waba Shatawale ho no maba be ginani na okọ na odi kan bisa wo so kwa kobo show no aba ene so opeso oba onchen a so wasaba alatamam ade na won frɛ ne mom na ne mama nye ne obeye bia na aboa na ne ma akọ nanim unlike so osiane Stonebwoy is fighting me please en engu mama ga ani mase ya na story ya mama ga ya na story Saliman the only woman osawo masculine energy esawo ni mu okasa to onoma na obi pebisa hwan no Saliman say onu nani ye 4 na King Promise and Shea video ni boy wan Shea na o mankrofo mu didi ne nchen etete ne nchen ka say o ye bigger than Stonebwoy ya wan Shea ne career na be ende
ebe to nsuom mpese mebo obi ebe to nsuom ama ye bo onwom kra na ebisa sa hwan na ebo ye me the issue medase wo ho ni nyina ne say yes last year Stonebwoy in artist of the year right last year no yes say King Promise yeah congratulations Stonebwoy an reply no an kashi an found na this year so as wo hu say Stonebwoy so koka congratulations na King Promise and you know so people are circulating it like through the analysis that they have on social media omo person conclude say there is this silence beef be between them I said them as omo kasa but deep down obia atame ne yonku oni trim because no bia me many artists of the year they mean to me made that from BHIM sao over 2 years and our 10 years when I was who say relationship enya say BHIM if you say who say owosoro and I so adibu a omu ni de be onim de wahu ana onim de nipa ko ne de aye ne da ana o reply no ma me fa black sheriff ne ya talk onye example ya talk ba so with sorry no yeah be sorry and then it's your this storms money kwesi atato so miss anu wo ko nanim no ne black o e wo track e wo say ono ya talk no e ma ho kwansi yin release but that time no huni so ono no was so say black o into ono ibi ko a time ono ne pe no time ono no feel say omu release black o ankasa no nim say we as ni twa ne ho and I say black o no abeya ahead of your talk and omo so ne your talk so ne black o air track we say black o e release ono so ye ni the same thing into no black o 3 more dey ana as I say body won't even gas a black on any team and say like yeah or on conform managing like a whole empire no kwanto nchi ni trimu nya den we won't even gas can promise emu ade ana say ni trimu ode ade o mu oni de be Stonebwoy on sebi anasa me ma wo me man Stonebwoy ade e won say ene me nkwa na meka na ene me nkwa na mate nipa bebe kasa say ni mu born kaka say tete ne ho ase ade no person ne ho shem ase de he play around and answer according to their circle. Nipa onim omo kwa no so no di agro nipa say ono waye bibia ma ne da na wo so repay no ye nya de wo industry nim Shatawale inte santi de bia wo kono menga Stonebwoy e ba na chi o obi e kono nim ba de bia ka Stonebwoy wan say adentina de bia Shatawale e ahead of Stonebwoy e wo nioma bi ho yeah we want to make enko blame King Promise wo mu ade adentina wo mu ade me na me de me ho na magic artist of the year and I say afraid the magic artist of the year me hu say meduru ba bi ntino say na me tie previous years no and I say na me usi hu me no and next na be hu ni biem artist of the year na pima ko ba bi e de me ko BET international art awu makoji BET say Nyankopon ya adomo a enti say woni me enye pe eno na nche say won ko kasa Stonebwoy nim rofu ba ono no Salman comment no man enye real Stonebwoy mu ade King Promise mu ade say so me coming for them say on pe on she na pe o masem wo sha say fikin paluta e twena chia artist of the year kwa ya hwe nanim ni amfa man say ni obi so una wa Stonebwoy King Promise e deserve if so no bit my in the concert e dey man e wi so asase wo mu ade kosi enkosi koda enkoda say wo yenya wo debe o say ase o me manity so nkrofo bi mu o onye dey ohun so mo no ni tia kwa hye ne pabo na ase nana ajobre o me nante wo mpabo ase no mama di artist do be enti no say ni say no nko ya na onti minya sa no at least and I say di obeka ni say o mu ade if so be ma na beti so ona ma we ko fiki na te ye bi wan je ona ma no de hanga ache na ha no otu fo ma na wo do say ona ma no wa peja no ma na betri so ono ane wo ga bi so hu se be bi wa duro no wo no na nuru ho say eho otu fo be frɛ me Kofi Kinata some the award the amount say you to one any and then see into me the me say we me big na artist of the year the whole Ghana am eko beat international art what are you talking about one can ye me when say to da na num kika no wo sha see fi kimpaluta so wo the case abeto no so ma
Now on far case bia Saliman ni power bia food bia like people should put a stop to it. Like on far case bia to bia so be anyone ma what to me so be and do be a career. Your career depends on you, how you discipline yourself, how you go with your management. Inti anka say or the case bia to Kempaluta so on far case bia to so case or the ato so ne say one year artist of the year na say utu eni so bi sukura na brabo nshida mko yi bia na do ani asine so pa kwanye hwe kwana odu ani asine so e be do ba brabo yi ona mokura na onim say do be bi e be kan ho asem ntene won konko ye kura eh enti me ba o Saliman wonim say nkrofo kan nti wo ba che say Saliman so na brabo nko yi ana on maybe to me dear oni onye case bia and na face so 4 eyes na was so one 4 eyes enye 4 eyes bia hute eye bia tu ono na Saliman ohun esia ni like or that kind of mean kind of say psychological and vision in entertainment to say this kind of thing I can promise say any dear one share ya say ne betimi asi obi atimi make analysis even in football obi timi make analysis say ade we dey Cristiano Ronaldo wo wem dey be shefo we dey nkrofo we ombombe say analysis no make woni ani bia for bia ehefa no obi asema wo kakrambe say we put curse on Kempaluta ne dey on put curse bia on anybody analysis and I will make it. And me point I mean what this issue I'll can you say advice the obi atimi the mo bia but the statements that o make you so say performances as Stonebwoy no as artist be intimi to know say asembe nkrampo Saliman this woman minim some man na kind of woman na ma say what this kind of masculine energy be e woni mu o kasa say o kasa so I don't know I say bibia tiesi so please ane or like Stonebwoy nkwana was say I saw your best performer hey are you well ebia your own point of view Saliman the point of view say Stonebwoy you say na shata Black Sheriff crown power banner and say ya Black Sheriff ba obeto Stonebwoy obeto Shatawale obeto sakode the three people that 3S no obeto omu nyina wa ha bene Black Sheriff performance you can't sit when Black Sheriff is performing on one man me huri pagya ne na so e me yiyi ne tra ne na ade bi anto but when the guy is performing you can see say somebody is performing and you no na be ka say sorry on man me yo bia no please on who says Black Sheriff ne say wo chima o ma obetim dia foforo no de foforo wo what you say what yes because utimi kaka say Stonebwoy and even a performance near their day but me I can boast say even Black Sheriff for about to Stonebwoy this guy performance is always top notch like you can't touch it like untimi kashe performance Stonebwoy be now or back when the chi was yo pull up no or no Black Sheriff when you pull up be when the chi or no pull in or me man or flow no performing. So that kind of dear only for IBR. It's just say you have that kind of technical eye in entertainment. Obia will be so be make analysis say and ne Manchester for besha for Kotoko for besha saying that's the eye that you have. Into MC in cassette. And no be kesi will be now untimi kesi will be and do be a career now no Saliman now on your musician now TV hosting and crofo no e won so no ene nko no krampo tamo sha se so kasa nka sabi o show now hosting not now so e kan sa asem no nko nu sa hompo because Saliman ka asem bi obi di natem de bi obi ka na adwen kire no obi edi natem ene say nipa no na be ma ye idia you need to be focused. Example like Nanama McBrown. No matter what you say about Nanama McBrown, how to get money. But whenever you give attention to people who are speaking sebio trash about you, they are able to conquer you because you will lose focus. If so kwa tragata, no be ketchel say go be ya mi di ye na ye kama sing efo ganyo de no na we ni waso nyina we nipa ne ncha on ten hwe gata ni
But when you are focused and still listening and picking what you're supposed to add to cross that gutter, it will help you better than you listening to them and looking at them. You will fall in the gutter and they will tell you that you did not listen to their advice. Maybe even pono senka what's your advice nimpanke wow she. So be focused. Period. Your next story yeah kwa hono me pesa story we chat 20 de enko apantine Accra kojo shell the news ye jirafa baby a wote a akwatiri ho sako te sa akra foforo to ho no ono o video nya no o video na pampa mu kire ane yehu pan yenim se oti so inti Accra wana Augusta ene the first time ni e koso menim se ase omo nchida ndi omo hu ni e baby ni ebi mu no ebi se estate Pantine estate wa denta wa a whole estate se settlement na enya papa o se minim gates na like you don't know Accra nko eduru any season bia no mo bompa ye eduru any season bia na atompa e boni akwankyere se ensuo meyi na me se we wa pake na me kwati kokko na me kan okada so nya de e be ho ne se eyi no ensuo no timu se aba flood na aye abama utie ensuo no kwati me de da wo ha se etra wo na ntiri etra wo na ntiri a whole estate by the why I say a crazy baby. Maybe also estate that means we have people or my just our contracts no like once a estate dear maybe good settlement. Maybe that means estate dear acquired to say kumenu dear now or say or what KM Golden Estate no. That means say nipa bako inti minim say when estate na ye normal estate aye nim no wa say Kumasi as a normal estate. Okay. Kama be ka say na bia nipa na oni that estate na se bi wanye na dwuma yi. If you say enye estate won ko a okọ Tabora okọ he amasamai Bebia, the same thing no more experience. In so to na atu mo ne mpa bon kran for no problem. E dru June July mpa bon ne akwankyere fi se so be fa na nyoma. In so to anu wo su. In so to anu obobo no di areho. If so ye den bibi be say. Amfa ni fi be fa ne ka akọ bebi obi kiosk pa nam. Kiosk pa so ye bodwabojo so ye indomie so de bebia in so na twe kiosk de na ekọ. Se kiosk e wo eyi a TETE junction TETE MMOFRA TV junction untimi se nso ne betimi atwena kodu sofulai o ba ko hu kiosk na sofulai o hwese de nso ne se twen ade na sofulai na ba ko hu kiosk. This is very bad. It was a real estate mo am yes an your man mo mani nkomo settlement ho se do be se atwetwa gatas atutu me ne ba bia na obi akosi ne fie na o da akosi eska mo penti mo nhwe san your man we ni na hu hia san your man we ni na hu hia. So what you say? So all these kind of stuff, no, different thing altogether. Of which I think say we need to work on it. Simple wo fear, be wo fear, and wo ye bibi. Akwaji asase. No wo see fear na wa also so check you layout here because insuo ne betwe no we japade na say. Ka say sisi insuo mi. Ansa na nsuo ibetwe afri because enye se ata baby fa kwa wo baby a nti ansa na nsuo ni nyina betwe akogu baby a wo se ekotwe gu ne na chese we japade no akoye te se emre bi atwam na te kokko dan na atimi bi wo kaase so agise ni nyina wo de kofitamu ni akwa shamo eno so yesika foforo. So me advice or anything me ade a me pesa me kana ne say usifia ana wo to asase a check the environment. Check it. Na wo check the environment ni wie na wo say you good. Na wo to asase ni wie maintain the environment. Enunti na obetimi akoba bi mpatam honom no na ye we efiewurafuo nyina na yati kuwa momo a omo ankasa sensu top head breba na sa kwan no ba bi erosion bi abeba so a omo wo kwan omo fa so ye na kwan ni nyina ye kama because saban ne mameye na wo bejai saa insuo so to
accidentally ade bia betimi esi ebe se we japade we ya se ss nkrofo japade se baby ensuo ya fredri edru obi krampu ayi air conditioner ewo ni fie enti this is what I think uwia we si dan na wie na hu sasase ne ye ma wa me de me nkoa me de a na sa maintain the environment. God stuff celebrities almost at the home power maintain the environment. Celebrities say one almost at the intimo kwa muntimi enka bibia amfa ho eno ansa mu de makwaje esti na motina mo chele insuo beto na fe na mama beti and I make can say I was so much checking environment me say baby ameti asenua ho na ameti no even efiewrafo e wo ho no nyina efiewrafo e wo ho no nyina no omo group omo wo ku a every month omo share once a month insuo to anase bibi ba be so omo si ewra rainy season mana bibia omo ye renovation omo ye niam e be boa insuo ma ho no because even as wonim say asenua insuo da ho insuo to a insuo yiri so efie sisi insuo ni nchen nyina no insuo yiri nka say ekodan ni muda. So these kind of things like omobetimi aye oh ebi ya de kitua bia o manso anu na afa so akwakofa we nyina aba nti Kwadwo Sheldon wo ye video ne na wo wie se ya we say ya wo influence so dia to YouTube enyes ka kama ska wonya nka betimi e de aboa timi ati this committee bia e betimi aboa enyifa habusisi akowra demu nkonya wa obi timi to curtains 10,000 na enkrofo ka se 10,000 mu hu bi da o curtains a wato na aboden nkonya wato no aboden nyina wo dam nyina no nkonya na gise owi asa de laundry ana ba bi a wo se ekotwitwi hu ni nyina ebe costo cleaning ni bibia. So this is the issue akoso e wa pantan ye deba e TETE MMOFRA akohunu eso ye last story ni nyina ne say aye Kwadwo Wiafe akodo interview papa bia papa ne nsama wo kire ne say ono no emre bi atwam no wutimi hu say ne kasa nyina pa che say eye ade a no numpu no oye emre bi atwam na wajai na ne nsam ne tenteni ne tietie nyina ne say pai bi ewo Ghana ha say ya enkrofo topa na emre bi otobi di ye no na de no to bi ye so de kwa koma eye ne yira wo fie no odi pan ni wie ye na anchem ho no ma na asa odae ba no nyamfa pan ne nkoma ne yire no odae ne na ne sunsumo kire ne se pan na wudi na hu ne se de ne ampede ne emom ye de adise ya eye ni bayi efunu hu nsuo na ye nyankoma de egusu se ne ebe ya enkrofo beto pan ne pan okaya ka se ebi mumpo wo honom a sebe yemadie ya yekase yemadie mpo na yemadie obi anim se yemadie obitime komo kire ne ye ne mo kire ma na kasa eno omo de meba omo so pa mo kire ma fo no meba omo so no maton omo giska si ye papa ni pan mu ye de adresen ni agi ni pan nso no e de akoka omo aduane ho na ene se wo ton aduane na wote ha ne fa bode betime chok ne ye metama no krampa unwi petro a anafu a in and out impoti me cost 2 million wo be free emetama no ne fa bode beto me chok aba be die aduane no wokumasi adum ha sei na wi awasa afa ka akọ eso aduane na beto krampo no aduane ni nru fu wo mpa wo de bai okaye kan sem bebre ni nyina ne se obo sofu kese bi edin a sofu kiraboso mo kire se sofu kiraboso mpo ewo eya kwankire bi a woye na kwankire na woye no kire se ebi wo hono ma obetimi am kwankire se kofa obi a wawu atofuwo obi beka se premature death kofa ne ho ade bra ne mfa nya nyankoma ade ma obeka se wuni bi osimi wo bi. And the question here is fana, if it is true, fana osofu chirabosom ekonya sankrofo ne ntade ede bana sore honoma o chira sa kwanche ne wanya bia ukokoto free the office no de yanyankoma ade no de yakwanche ede ma. Secondly, who is that person oton pai wo Ghana ha se ya edi ntrene a sebi wodi ni pa hunsuo efra. Thirdly, with this issue, aya papa na wo kasa no
baby a video ni bedru bia was a post for den nsa so ni mu because you can't be at any position or any platform then you speak this what sadia na sa wasa kira krampa mre bi atwam wo ye bone ani weke ya wa mano ne PDD money Chris Brown mo nansenya asama wa ye atwam 2 years ago 3 years ago yetimi kwacho bra say wo afei dwumadie we ya wudi ye na afei no abanye hunti we ba be chew we was sa papa na okasa no e was ye che no ne de ne kwotwere aban kokum na nkrofo a wadu o bone sani amani nyina ne ye hye aban mreda mu ne de ne kwotwere aban kokum we yenye obi a was sabio don say wo bie ye ni woni ama bi sebe ye de ne betena such internet radio so say mo or can some say just like that no asore no okọ when ka wo kasa nka nkrofo tie no radio so yi emra ye adwuma wo Ghana hankwan die na nka ye de hankofo begugu ne nsa na okoboko oje hu say enye we bring na koso Gosla we Matia inti koso pa wo Ghana hanoma we se ehwe so ewiase hu Gosla ewiase hu na otewo na se wan hwe wo bra ene wo kra so yi a obi beku kwasa bi kwasa bi beku afiri wiase nyema we ko ifinu hu so moto omokoto di omo no nnuane a kene pa enko agobe na edi bi emi gobe bi wa odi a ntimi nya edi ni na esa no ba hu obi timi akota aduane emse kro bi so a na ese wo woda beans biase o se dey ama me ne kwasa wo ne twini ti se yampa de a me so me yampa se mo boa so a me so me boa be koso ya titi bi ifinu hu so mo de ye no ma bebre ese kofa ofiri tinimi o se de be de be o mo de ye o mo nioma obi ba obi timi we se ne ba yira akra ne fa hen ni na o mo de ye o mo nioma koso di se de wo ka pose for o mo ma betri so no mo hwehwe sa nyoma ni mu ni na asofo aye nkase hu se sofo bi wo ye fake what mu se sofo ade a wo ye di emfa kwan mu enso ni edi na chini na ye de be sa nyoma no mu na atoma adwa mo kra na mo de ne na mu wiase nti na no ma we di ekoso papa we say wunti menchi na fi so wa ye atwam ba obetimi akwahye ne say won bi da asumasi usi asumasi aye bi da na ekokire ba wuntimi mfa emra nhye won nsem se papa odi ye betimi ache no wa ye twam kura betimi ache obetimi akodem be 20 years for asemi ya wakan ye betimi ache no Ghana ha ye betimi tie he emra mu no ye betimi ache no e bia amra na enye adwuma as the way se mi buza se Ghana ha no se eni ye se mra nya adwuma ba mra ye adwuma wo ebi musu Ghana ha de emra ye adwuma wo bi so Ghana hankasa mo bi kun anase wo fa kwaboni so bi di wawu a eye be foolish case oben na mo adidi anom asa afa amaka ho ewo kromu a ahanye abroche no aka se wadi boni atwam 20 years nti a trace ya ba be che wo sa boni na adi ye no enkoso ye kromu a wa wo ya we se enkoso na so wo no aba be ka wo osofo se wan ho nim se eye boni pan so bedi obetna bribe police papa yi si eche na asama wa kan eye evidence a wo se yetime de che no nelipa kwa ohun so my okase we omawe da bio si eya dia no no su ye bio enti asema ono aba beka wo kase no eye evidence say wo se aposifo ehwe anase obi a wani mra bia mu hwe wo se ye che no asemo ebetimi ya che no de ba asema atwam de ensem brega na ade me hu ni se emra sheda nya adwuma te se abroche a udi boni twam 10 years kwetimi trace beche was abone ne ho Ghana ha de akoye se obia kan de eye de ope okrum ha anka boni we nim se ekoso ye nim se nnuane ye di na bonten se bi asofo akonkyere ye hyema ye ne ade ni na no omo wotiba ekoso ene se movie o ene se Chinese movie ene se Ghanaian movie ene se Nigerian movie koso e life ba ye hu bi ne de ye nhida anyi ni so e koso yete ba ye fa ye ni hu so se agidi nti papa we ntimi ka obetime ni bi anko metena radio so me case asem wi sen ana me case no obi ehu ye enti se odwuma be na be dia fa so we hu ana ana me case se me so ne me ye nsantre adwuma na me ye post ni ne me so me hu na me ka afedo onye post ni debitie afedo onye post ni your first statement on this issue
eye osofu pani a wo bo ni din eye osofu chirabosom se owa akwankyere bi a oye ba yen ka asem bi se nipa o ye de ya akwankyere ma wunyina awie no eye sebe Ghana yen dwen ye ho kakra upe wo bia de aye akwankyere ni e direct o se fa obia wowu atofu wo ho ade bra ni yen fanya akwankyere ma wo fa obia wowu atofu wo ne ho ade fa bra ni yen fanya akwankyere ma wa wankasa ne wasese ehu se sa ade ne edi bua wa resource ebeba na asema bia de kwana ade beye ne beye yo nanso resource ebeba etire no anka wo fa wo de dada ne krankeye secondly o say pai bi ewo Ghana ha se ya agidin na mre bi etwam oto bi no na onu ankasa ni suade hunu ehun ye kire se sa pai no ye de efunu hu nsuo ena edi djuma eno djuma edi ana se nkrofo mpungu so na ye nto pai no na ho na me ko bo comment section me hwe video na ma agin kosi pai ba ko peso me mo pai ni di na mo comment section ne na ma agin kire me no na wo hobby production team me da se o JB obi se hey I eat a dinkra ya da dinkra pie obi ani ma dinkra pie asem na woka ana osiane afei so me pacho aha we abai we his friend is Slick Miami or say to pull clouds for food vendors ana afei so say obi so say hey ya dinkra pie oh I see some about say I see some keep long way ago my stomach gano ebi muso de mobrofo amoka de ya yenti asio it's the say ne tintin ne tietie nyina opa kire se o se an edinkra pie ne krampo no wadi bi da wadi bi krampo ato ba bi edida na wadi ye ni yam enya asem ketoa ana o se an spoiling someone business keke Ghana man for you obi so se an asama papa ne ka no or say will be business because so kase pie bi agidin asenka wo kan bibi fofora by pie agidin wo Ghana ha say ya obi enim eye ne ye hu no comment section wonum afa yenko next one so next one so say me patcho ye the same thing so akwa another one so aha we so say krampo sa post ya ye hwe hu video once a comment section udru ba bia na search bar na aye adinkra pie sisi e no na ewo honom no adinkra pie because I say we didn't mean ke ena meba ena nipa ne say meba ye de se hu ye by comment section say ye wo ho ma ati fo ni ahwefo ye on shout kese enti ne de evidence abai say na nkrofo ka pie no ya am pie bie ye wo kantanka pie so da bi say na nipa kro no se den one of them da bi tie enye so onim nyansa as why confused onhu eya sami sola o as why confused eya ne say ya dinkra pa na sa kantanka pie enti this comment section no pie a wo bia ka ho asem eya pie ya wo comment section yi wo go bia sa na obia eka and thirdly eya papa now wa betina eya platform ne so eka sansem we e kire say onumre bi atwam no na sa ne ma no oye bi na me ba o dey enti ana why sadie we nyina na wunim sankrofo we nyina yesiane emre bi atwam mo ma empress gift siane e wo se Ghana bibi woni ehu na etochema e wo se e bo amane e wo se e ka ho asem papa na wakwatina radio station so eka asasem ni nyina sansem we nyina o ka ye nyina is vivid evidence from him I was see dig it down to him ni ye cheno na ye cheno because you can't tell us this unti men ka asem we say aye full evidence ana papa na nka say was see ye cheno say why ye bi daw say wonye bi daw that means say you know asem bi won me ya ye fan ketekete bi na say ye jai asem na mane ko bi ni nipa na ba be kasa Ghanaians should wake up like we should learn
wakɔ sɔfo ho na wɔse kɔfo obi a wewu atofuwo ɛho ade bra wɔde akwankyerɛ ma wa what is the result think about it efunu nsuo kura de wode koye ye de koye akwankyerɛ and a video by osaka asem bi se emre bi okomoche okoye no na obi eto nipa ye made ma me pani bi na obi sa mo kyere man ne se mo kyere man me mami yade o de koye de so de koye aduane mo mog mo kyere na mo tonton kronfo ho ne man that kind of thing it needs to stop papa na o so hu ye no anka eya Ghana ban ya wo sen ko mo koche no ne ye bisa ne se papa kro na wo hu sa owo mog honum na oton sa ade no onko pointing it out emra secondly sa pai na ono no hunhum wiase ono krempo de sa statement se hunhum wiase na odi hu se ye de nipa hu nsuo ena eche crowd se nkrofo ma meto na no kranya evidence hunhum ade ye ndi no wo court hunhum asam ye ndi no wo court nti eno mpo de nka metimi aka se comment section omo bo that comments na no more count with that kind of pie no you met me aka say no podi enke yen slide because so say hu ade na hu ye na oni evidence wo hu a eya die ni kwan say obetena eye show ne so ka esai obi dwa wodi first point any kwan po say nka oka wontimi modi na oni physical evidence you don't need to be on any platform say wo gu obi adwuma because o ka pie no wasam no obia dwen akwadi nkra pie obia dwen akwadi nkra pie so it is in your vision of which the vision that you had nobody obia ni honoma wo evidence and also wo vision ni mu a obe clarify for vivid evidence say obi emfamra against a pie corona wo kana comment section e yankrofo say ye di nkra pie no you don't need to say this on any platform. Secondly, papa na wo kasa ne so wo sa ban che no video we say be ko viral sa na ankwohwe e wo se ye che no because you can't be having all these kind of things na sofu we say e use atofu wo ho ade de ya kwankere like look at this anu ne sa ne ye chill na nkrofo a na se mo kyerema na wo hu ne se oton nkrofo ho ade ma ebi so mo fa nkoye aduane no yakobisa se he fa no woni a che no na ya investigation akum right now there are some things say ke amanoni a onka radio ne so no kasa nka nchenki a che no radio ne so no tena kasa nka o pon ye na posifo gina gate ano ni a che no because you can't say this on a big platform like this no one say obidwa so ene TETE MMOFRA ko hunu ye stories a ye de ba ye nyina ene eye meda kasa o man say wo suro nti wo atimi aka o man suro ade de wo ka we say yes de wo kana wo say obi adwuma wontimi nka say edinkra na say na edinkra na nim say ne paya wa modi ba asem wa wo say won shout unim adwuma yi o kira nko yes TETE MMOFRA yi so na o ma betena so ne ye so bi ade ehu ne ye beka na say na me say me ka edinkra paya me the evidence by so kan because wunya kasa pa me onya ka pie na pe that's the name that so ke bishia so fa so na kwatena yi ya ma hon fro campo me o kan ye no one pie o ka pie na no o se pie na jidin wo Ghana ha pa definitely enti e na me bo comment section so the same thing on shout what you say that means yani we need evidence ya wo vision na wahu so you can't be on any platform na wo be ka say obi na obi adwin don say wa body but obi adwin ko so ugu obi ja so for ne kwa ni kwansan ko body so for ne kwa ni kwan so they be fine so o see no our evidences our nkrofo mu betimi eno na wo ye right say ye wo see e chine e question e so obodi ba o ka si mesi de wo ma obi e ba wo body ndia na so wahu so wo ye bi enti na be sen ye ko che de wo and the whole right say uma police for koche no na afa so de enti ameka say even a dinkra de no cramp no enye ade bi a me hu ne say wo say me fan say ye som wo court and say bibisa because wo si wo hu no vision na vision mu de say ye ntra na say ye ampa ye nim enti ye no de ye kan ye case ba wo kan ye no obi adwen akosi say ye na dwuma ho asem na ye de wo ka
enti papa na ankasa no e wo sa posifo che no eni kwan say ye man na ho sa e na enye say wo ba be so obi adwuma na sofo na wo bo ni din na sa se wo mamefo bi mu a o ampawa ma mo sa akwankyere ni bi no we ye che wa no wakohwehwe sa ankrofo na ba na mara kwan so ne wo se ye de ye ne ye de aye wo ton nipa ho ayi sa de e de aye de ano de nipa ano de this is eni nipa efunu ho asem ne ye ka we efunu ho asem ene ye ka Ghana like asem na we entimi I didn't say bit me a jive say, oh, nipa no do funu kotoa, unjina funu no ma sa samalo sa wani unya sa adwuma no. Enti so de no bi baby kwa unim. Wo de oni man say ye da adu akwaje won sa ne di funu na beto ya Yesu. See ayi ne sabi ayi ne show ma bakura you don't know anything. Enti ade we bit me akoso sa ni na yesika. Ni na yesika. Ewi ase won God's love. Enti TETE MMOFRA ko hunu aha ene ye de yensem nyina ebesi ene ye kasafa pela TikTok a wala ta ho ye kasafa ne ho ye Stonebwoy o se Stonebwoy ene ne ku because of say wabasha tawale fie na ye ko eye mama gaso Saliman so a o to King Promise for second promise asa wa mama wabatiri dodo aye te say ye machoma no wo TikTok na o de sound ye edi agro no Luzi mamemfa pania wo beti na eso nte kakra ene ye wie ye kwa papa ya ono so kire se nkrofo bi mu use efunu hu nsuo ne efunu hu niama edi boosti wo madwuma ye keka stories bebre aha ene edi ebesi midi ade goslava fum de bia dade odifo ba ko pe wei odifo wei o meka ncho se kofa obi a wanya atofu obi eho ade bra onka bi nkyerɛw odifo Samuel enka asem we nkyerɛ wo da se kofa obi a wawu atofu wuo wa samata atofu premature death se kofa nipa ne ho ade bra odifo Samuel wonye sa da enu nti na wo ye wo last stop onu wo ye Yesu a wo Ghana o wa asase isu a Yesu a yenya no wo hase ya o ye last stop odifo Samuel enti fa number na e wo screen so adie biye how no physically spiritually obeboa na watenete afei so TETE MMOFRA akohunu dwumadi a wo hwe ye say fa wade bra TETE MMOFRA online TV so adie bi a wo ton bia no ye di donkomi ye bebo ni donkomi di adoma to so ye be biem a checha wadofo nyina ne wona opese wonya niema papa no ye bebo a kire mo na wo so anya mfaso numbers no e wo screen ni so wadaro ma fama me ana wo betimi afa number ya me ba babuboyi number no wo test ya ye be reply wo fine ne eni wadi nkomo 020 717 0130 020 717 0130 Sidia midi kan na wetina kunya kese mu a midi e de Goslav Afum your bubbly presenter onim entertainment analysis mu eyie na metina say ya enya me nko na metina say mini MC Omar Sterling no wabɔ ne ho samra ne said the finest MC in Kumerica ono nko ne MC a onye MC we yiase clock head oh my cry me that se wenya bre no wa share e wo TETE MMOFRA online TV so papa TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. Life gets better with Ajaku TV shining bright, serving laughter day and night. Feel the joy it brings to you. Life gets better with Ajaku TV shining bright.